أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وأشهد أن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وأشهد أن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وأشهد أن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. صلى الله عليه وسلم. Ali ŋa duwa ke a ye, i ko le ye a dundi misilimeyaa, a ko a niŋ ŋaniyoo, farata bambaŋ, Ala kana a bondi a kaŋ. A maŋ sooneyaa. Ŋa a kalamuta ko a be tuubi kaŋ ne bii, aduŋ bii fanaŋ a be futuu kaŋ ne. So, kayira fula le benta a ye, wo le mu ka tuubi, ka duŋ diinoo kono, wo kayiroo, aniŋ futuwo fanaŋ kayiroo. So, minnu ye a loŋ ko i be a futuu kaŋ, kee kundankoolu, m be miŋ fo la i ye wo le ɲiŋ ti ko, ɲiŋ mu ali ye chance baa le ti, ali ye ke sababoo ti moo ye duŋ diinoo kono, fulanjaŋo, a ye naa ke ali siiɲoo ti koteke. Al-Islamu yajubbu ma qablahu. Joŋ ɲiimaa ko musilimeyaa, a ka miŋ tambita, a ka wo tuutuu le. I ye kuwolu miŋ baara, ɲiŋ be daamiŋ bii, inshallah, m be miŋ jikiriŋ wo le ɲiŋ ti ko junube te a la. Deenaanoo miŋ ye a loŋ ko a wuluuta junube te a la, a be ɲaamiŋ, ɲiŋ fanaŋ be wo le ɲaama. Woto ɲiŋ mu tiitarlaŋo le ti, wasoroŋo loŋ. Haa, moo miŋ mu kasoo ti wo le ɲiŋ ti ko i ye faa junuboo kaŋ, i ye faa Ala sookoo kaŋ, i ye faa kaafiriyaa kaŋ, i ye faa fulankafoo kaŋ. Bari ɲiŋ alhamdulillah, junube maŋ tara a la. Minnu keta sababoo ti i ye a welcome naŋ diinoo kono, ali si ke a ye siiɲoo kende ti. Ali si ke a ye baadiŋ kende ti. Ali kana jawuyaa tiliŋ a la. Ali kana konnanteyaa tiliŋ a la. Ali ye a je ko ɲiŋ mu'allafatu qulubuhum loŋ. Minnu ye a loŋ ko i sondomoolu ɲanta danindi la. Bayiri niŋ a duuta i kaŋ, a duuta i kaŋ doroŋ, i ka lafi kooma jiibee le la. Ŋa ɲoŋ jamaa le je. Niŋ kuwo kandita doroŋ i ka a fo ko, nte de, niŋ a tara m be n na moolu le kono, ɲiŋ te ke la n na. Ali kana soŋ a ye wo siifaa ke. Ali ye a muta, ali ye a welcome, ali ye a haaɲindi musilimeyaa kono, ali ye musilimeyaa kiitiyolu ɲiŋ, ali ye i tandi a la. Biriŋ seneyaa to baŋ, saloo keeɲaa to baŋ, Alkuraanoo to baŋ, ali ye a kata, ɲiŋ nene kana nimisa muŋ na niŋ a tuubita. Ali ye wo kata, wo mu ntolu musilimoolu la dookuwo le ti, especially a kee kundankoolu. M be Ala daani la subhanahu wa ta'ala, Alamaa Ala ye a suntu buŋo kaŋ. A la tuuboo, Alamaa Ala ye a ke a ye kayira baa ti, Alamaa Ala ye a ke a ye harijee feŋo ti, Alamaa Ala ye a ke a ye kandoo ti fi dunya wal akhirah. Minnu fanaŋ keta sababoo ti, Alamaa Ala ye i joo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Aduŋ fanaŋ, a kana ke jee la, musolu ka naa i ka kara. Teneŋo fara miso. Mashallah. Niŋ i si chance soto noo pour ka naa, i ye a loŋ wo fanaŋ be a haaɲindi la diinoo la. N ka naa le fitiri sali koolaa le n ka beŋ jaŋ. Fo janniŋ 10 o'clock walla 9 o'clock. Mashallah. Ka bo teneŋo fo aramiso. Musoo wo musu si a kata, ali ŋa finti naŋ, ŋa naa ŋa n na diinoo loŋ. I si a je i si moo saba naŋ. Bari niŋ i maŋ i faŋo la diinoo loŋ, i te moo saba noo la, aniŋ i te balafaa noo la a ye. Fo n si a karaŋ, karaŋo maŋ tamba a la. N maŋ futa a ma sako n ka daŋ. Kaatu Rasul sallallahu alaihi wasallam, sanji joli a ye meŋ soto janniŋ a ka karaŋ. N kana a malu. Ka a fo n be silaŋ n diŋolu fulaŋo to walla n mama, nte le siyaata jaŋ bee ti, ntolu meŋ ka naa karaŋo la jaŋ. Bari n maŋ malu, waatoo doo be jee niŋ ŋa kuma doo fo i ka jele le. Bari ŋa a loŋ ko n lafita n na saama le la, janniŋ n be malu la laakira, ŋa malu jaŋ wo le fisiyaata. Ali ŋa finti, ŋa n na diinoo kisikisi, ŋa a loŋ n kana a tayal, n ka n na haajoo tu jee, n ka hewo bayindi fo Senegal. N ka n na koroolu bondi hewolu to meŋ ye a loŋ a maŋ jariŋ n ye feŋ na, bari ka naa ka diinoo balundi, musoolu maŋ bambaŋ noo wo la. Wo mu balafaa le ti nuŋ, Alamaa Ala ye n deemaa. A ye ɲiŋ kaala meŋ sika teŋ, Alamaa ye a wati ka a ka misilimoolu wati ɲaameŋ, a si ke n naa Ayisa niŋ n naa Kadiija ti, aniŋ Fatima. A si a wati fo a si a ɲoŋolu saba naŋ. A dunta koridaa meŋ kono misilimiyaa kono, Alamaa koridaa fanaŋ yiriwaa a la. A ɲoŋolu si siyaa, a si siyaa. Ali si n bee so liimaaniyaa la aniŋ wakiiloo niŋ suturoo. Imaamoolu fanaŋ, Alamaa Ala ye ali meŋ dii ɲaa kiliŋo la. N na ustaasoolu bee, Ala si i meŋ dii ɲaa kiliŋo la. Ali ye n karandi kaŋ meŋ na, ŋa harafu wo harafu karaŋ, Alamaa ali joo la a baraajoo la. Ntolu fanaŋ si a noo, n si a baara kaŋ lafita a la ɲaameŋ. Kee kundankoolu, ali si feere ke a ye naa. Teneŋo, ka bo teneŋo fo aramiso. Iyoo, fitiri sali koolaa le m bee ka beŋ jaŋ. Janniŋ fitiroo ka sali doroŋ, mennu ye time soto ye naa. Ali ye feere ke, ali si naa. Khadija, Khadija, masha Allah. Sigal, sigal na rombo.